Khoroksa bukhukjwk bwrwi chwngno sakha bo social media Facebook tei khoroksa chwla bai siniwi hamjagwi A to Z tongkha chakha. But tamo sanai amswk phiri khe tonglaima yagulo salsa bwrwi saimankha o chwla lupcha eba kaijak bihik gwnang hwnwi. A bagwi bwrwi tini bini bwkhani kok khulugwi sakha khoroksa kaijak chwla bahai khe bono chalak sawi thwngwi tongkha aborok. Jate bini story abono khwnai baksa borok swrwngthung eba uansukthung abono bini naimung. Phaidi hinkhe chwng tini o bwrwi bahai khe khoroksa kaijak chwla bai hamjagwi chalak thokokjakha abono kaham khe saimanlaino. A bagwi video no skip khaiya karwi A Secret Life Diary channel no pathik jora kaham khe naidi buji manai. O tomung hamya tongnai chwlani photo plus detail jotono chini aro phai sophaikha abono Facebook ni phasingdi kwbangma borok share bo khailai tongkha. Tangwi hinkhe o chwla alka bwrwi rokno bo sakno sikla gosiwi buibai thuo chao ulo khe yakarwi rio. A bagwi atwi chwlano jotono sinina nango hai diba? Atwi hinwi o tomung hamya tongnai chwlani photo kwbangma viral wngjak. Norok baksa nukha baksa nukya bo tongna. Aro uanajaknai kokle abo se a chwla eight fail da eba matric fail se hinkhe a jorano tomung sitra tongwi nibba nibbi kaijak laikha. A bagwi chwla tabuk bini puilani bihik bai tongna akaijagwi alka bwrwino line ri tongo. Phaidi hinkhe o chwla kaijak nibba ni tomung expose khai saimanlaino. Puila swkang chwla bai bwrwi Facebook tei siniwi number nalai kok sai tongkha. Salsa chwlano swkang o bwrwino hamjago hwnwi sakha tei bwrwi bo a chwlano chajak tongma bagwi chwlani hamjakmano accept khai rwkha. Atwi khe khoroknwi 2 mas kahai hamjak tongma ulo chwla o bwrwi bai malaina bagwi bar bar sakha. A bagwi bwrwi a chwlano bini Agartala bara nogo malaina bagwi ringkha. Aboni ulo hinkhe tamo sasinai? Chwla o bwrwini bara nogo thangwi malaikha plus khoroksa tei khoroksano X Y Z teibo kaham khe tongwi saimani bujilai tongkha. But ultra legend rok hinkhe uansugwi tongkhana bara nogo thangwi malaijak hinmane A to Z boom bam hwnwi. Ako phaidi teisa chini main story o. Chwla bai bwrwi khoroknwi bujilai jora kolok romwi hamjak tongphuru salsa Agartala tongnai bwrwini Facebook o tei khoroksa bwrwi message khai bono swngkha, "Nwng o chwlani girlfriend da eba tamo kwlai?" hwnwi. A bagwi Agartala tongnai bwrwi kubui kok sakha, "Ih, ang o chwlani girlfriend no, tabuk tamo wngkha ba?" Aphuru je Facebook o message khainai bwrwi sakha, "O chwla kaijak hwnwi nwng saimaya da?" Tangwi kaijak chwla bai hamjak tong, bo kaijakmani 5 bosor wng tongkha, buini nukhungo ta kebengni tei sakha, chwlani character ekdom hamya, ang tongwi phano o chwla agibo alka bwrwi bai tongjak chajak, tabuk nono bo thokokna nai tongo. Abo kahai kok sawi a chwlani kaijakma photo joto proof rohorkha Facebook o message khainai o bwrwi. Ulo yang Agartala ni bwrwi o chwlani kaijak photo tei chwlani joto kokrokno khwnai ekdom shock wngwi kunu sana kwrwijakha, teibo kaisa kok sakha, chwla ano sikla hwnwi sama bagwi se ang bo hamjak thangkha. Jodi kaijak hwnwi saimankhe ang hamjak glak khamu, Agartala tongnai bwrwi abo kahai kok sakha. Aboni next o Agartala ni bwrwi a chwlano call khai kaham hamya kok swngkha. Aphuru hinkhe chwla chalak sakha, "Ih, agi khoroksa bwrwi bai hamjagwi 4 bosor relationship tongkha, haiphano tabuk kebo kwrwi, but teibo bini kaijakma kok hinkhe saliya chwla." A jora khe bwrwi bini kaijakma photo phunugwi swngkha, "O chwla sabo, nwng ya da, nwng kaijak nini bihik tongwi le tamoni ano chalak sawi hamjak?" Aphuru chwla teisa sakha, "Ang nono kubui kok sana hin tongmani ulo sana hwnwi tongkha ta. Thikno agi khoroksa bwrwi bai kaijak, haiphano ang tabuk o bwrwi bai tei tongmaya. Mwkhang phano nasikmaya, divorce wngsinai, tangwi hinkhe ang je kaijakma bwrwini character ekdom hamya. Bui bai tongo chao, a bagwi tabuk divorce wngma ulo ang nwng baino kaham khe tongwi ani nogo nono twlangnai," chwla abo kahai sakha Agartala ni bwrwino. Hinkhe amswk jora chwng kaham khe khwnai saimankha, bihik bwsai eba chwla bai bwrwi khoroksa tei khoroksano character hamya hwnwi salai tongkha. Aboni effect tamo saide man? Cherai jora bekar jibono kaijakmani nibba nibbi kaijakmung, aboni side effect tabuk khe borok khoroknwino nasik malaya selerjakha atwi ta. Ako phaidi teisa chini main story o. Aboni yagulo Agartala tongnai bwrwi o chwlani joto bisingni kok saimankheno direct chwlano kutugwi breakup khai number block khai rwkha. Aboni ulo phano chwla o bwrwino buini number bai kabwi call message khai, "Nwng kwrwi ang tongman glak, ang thwi thangnai," abo kahai nibba nibbi dialogue rwna chengkha. Aphuru khe tangwi hinkhe joto legend rok saimanjak wngna nibba nibbini dialogue bomo kahai. Saimaya khe chwng chikonsa sanai, abo hinkhe call waiting mankhe bo sabo bai kok sawi tong, screenshot rohor di, message late wngkhai bo sabo bai text khai screenshot rohor di, dol bai berai kene hinkhe bo sabo bo dol kok sawi khorang khwna rwdi, abo kahai sachinai hinkhe arono bujina sidi a borok sure nibba nibbi hinwi. Same a kaijak chwla bo atwi khe o Agartala ni bwrwino screenshot photo rok tamorok sanani chengkha, ekdom nibba nibbi tomung. But Agartala ni bwrwi tabuk o chwlano sak nangliya, phaltu hwnwi breakup khai rwkha. Video ni paithago bwrwi jotono kok kwcharkha, bo tini saimaya nukya wngwi Facebook ni chwlano hamjagwi phatsa bisas khaijakha, abono bini wrong eba chaliya. Tei saka o story no khwnai ani mwnai tei baisong norokbo kisa alert wngbaidi, social media tei kwbangma borok chalak kok sawi thwngwi tongmano. A bagwi jesano phano hamjakna swkang a borokni kaham hamya full details saimani hamjakhe belai khe chanai. Tangwi hinkhai ulo norokbo ani kwpal kahai manjagwi phano mano. Abono video ni main kok. Jodi norok ani kokno khwnai bujiwi mankhe o video no share khaidi, jotono alert tongna wngthung.